Bisa kita mulai ya, sidang 4. Bisa, insyaallah. Oke, baik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Selamat datang saya ucapkan kepada seluruh peserta dan juga para pembentang webinar antarbangsa. Saya Linda Fatmawati selaku moderator pada siang hari ini. Baik, langsung saja. Dalam sidang keempat ini kita akan mendengarkan 5 pembentang yang akan disampaikan oleh yang pertama, Bapak Dr. Farhan Muhammad Arifin dari Universiti Kebangsaan Malaysia. Pembentang kedua yaitu Saudari Robiatul Adawiyah dari UIN Sultan Haji Muhammad Idris Samarinda. Pembentang ketiga yaitu Saudara Syamsul Hadi bin Abdul Syukur dari Universiti Kebangsaan Malaysia. Dan yang keempat, Saudari Rina Delvani dari UIN Sultan Haji Muhammad Idris Samarinda. Dan yang terakhir ialah Saudara Muhammad Khairul bin Darus dari Universiti Kebangsaan Malaysia. Baik pembentang dan peserta yang terhormat, demi kelancaran webinar kita pada hari ini, izinkan saya membacakan beberapa aturan kegiatan kita dalam room Google Meet siang hari ini. Untuk yang pertama, setiap pembicara atau pembentang akan diberi waktu selama 15-20 menit. Selanjutnya kita akan membuka sesi soal jawab atau sesi tanya jawab di akhir sidang selari. Yang kedua, kami memohon kepada seluruh peserta untuk tetap dapat mematikan fitur mikrofon bagi yang tidak berbicara dan tetap menyalakan fitur kamera pada Google Meet. Dan yang ketiga, peserta yang mempunyai soalan atau pertanyaan boleh menulis dalam ruang chat Google Meet dengan format nama, asal instansi atau university, pertanyaan, dan kemudian pertanyaan itu ditujukan kepada siapa. Dan yang terakhir, saya ingin mengingatkan kepada peserta yang belum mengisi absensi kehadiran webinar pada hari ini, bisa langsung mengisi dalam link yang telah diberikan oleh panitia. Baik, langsung saja dalam kesempatan kali ini, sidang 4, yaitu ada 5 pembentang. Untuk yang pertama dipersilahkan kepada Bapak Dr. Muhammad Farhan Muhammad Arifin, akan membentangkan tentang judul yaitu Jihad di Alam Melayu menurut Perspektif Bahar Al-Madi, karya Muhammad Idris Al-Marbawi. Dengan segala hormat, disilahkan. Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada moderator majlis, saudari daripada UIN Sultan Haji Muhammad Idris Samarinda. Betul? Okey, kemudian yang saya muliakan kepada semua pembentang-pembentang sekalian. Saya percaya ni daripada pelajar-pelajar sama ada di peringkat master ataupun proses wazah. Dan saya juga masuk ini hanya untuk orang kata apa, memeriahkan lah majlis, memeriahkan seminar yang berlaku pada hari ini bersama-sama dengan Dr. Wan Helmi, insyaAllah. Jadi boleh besarkan ni dia punya Syamimi. Okey, baik. Jadi ini tajuk yang saya cadangkan ataupun hantar untuk seminar ni, Jihad di Alam Melayu menurut Perspektif Baharul Mazi, karya Muhammad Idris Al-Marbawi. Okay, next. Kenapa dipilih kitab ini? Merupakan kitab dalam bahasa Jawi lah, bahasa Jawi yang diterjemahkan daripada yang dihuraikan daripada syarahan-syarahan bahasa Arab oleh Muhammad Idris Al-Marbawi. Dan kitab Jawi pada zaman dahulu merupakan karya intelektual Melayu yang dihasilkan dalam pelbagai lapangan ilmu, sama ada sosial, Islam, teori dan sebagainya, semua pakai kitab Jawi. Dia juga ada juga kitab Jawi yang membahaskan ilmu sains, ilmu teknologi.
dan ia melambangkan ketamadunan dan intelektual di alam Melayu ataupun di Nusantara khususnya. Dan kitab Jawi juga menjadi pemangkin kepada pemindahan ilmu daripada bahasa Arab kepada bahasa Melayu. Dan atas faktor itulah, atas faktor pengaruh yang besar kitab Jawi kepada pemikiran, pengamalan, tindakan masyarakat Melayu ketika itu. Jadi salah satu inisiatif ialah untuk kita menggalilah kitab Bahrul Mazi karangan Muhammad Idris Al-Marbawi yang juga merupakan salah seorang tokoh yang disegani di alam Melayu. Beliau, kalau kita tahu dia punya nanti Syamimi boleh slide tu boleh berjalan lah seiring dengan anda cakap. Okey, beliau merupakan anak jati negeri Perak ataupun nama itu dinisbahkan kepada Lubuk Merbau di Kuala Kangsar, Perak. Dia dekatlah dengan tempat kelahiran Ana dan sebagainya. Kemudian beliau juga merupakan salah satu penerima ijazah kehormat Doktor Suratan Universiti Kebangsaan Malaysia ataupun UKM pada tahun 1980. Jadi itu antara sumbangan ataupun pengiktirafan kepada sumbangan beliau. Dan dalam pada Bahrul Mazi, beliau juga ada karya-karya yang lain seperti Nizam Al-Hayah. Kalau dalam slide tu boleh tengok pada salah satu puisi tu, Mim, Jim, Lab. Jadi dia ada susunlah Nizam Al-Hayah. Dia punya susunan untuk puisi-puisi kehidupan dan juga kitab Idangan Guru. Kemudian dia bertulis juga dalam majalah pengasuh, dalam seruan Al-Azhar. Begitu juga karangan yang paling popular adalah kitab Bahrul Mazi dan juga Kamus Al-Marbawi. Yang saya pasti semua orang pernah buka ataupun pernah baca ataupun pernah mencari maksud perkataan bahasa Arab dalam Kamus Al-Marbawi. Itu sedikit sebanyaklah kepada biografi Muhammad bin Idris Al-Marbawi. Kemudian bila kita pergi kepada kitab Bahrul Mazi, pergi kepada intro Bahrul Mazi, kitab Bahrul Mazi ini merupakan orang kata magnum opus Al-Marbawi. Digunakan sehingga kini. Di masjid-masjid banyak menggunakan pakai syarah hadis dalam bahasa Jawi ni. Beliau telah meringkaskan dan mensyarahkan hadis-hadis dalam Jami' Tirmizi yang nama sebenarnya ialah Bahrul Mazi fi Syarah Mukhtasar Sahih At-Tirmizi. Ataupun nama bahasa Melayu kalau diterjemahkan merujuk kepada lautan madu ataupun lautan madu lah lebih tepatnya kalau tengok dia punya takrifan. Dan ia merupakan satu metafora oleh Al-Marbawi untuk menggambarkan manfaat dan limpahan ilmu pengetahuan yang ada dalam kitab tersebut. Dan kalau kita tengok dia punya time frame ataupun kalau kita tengok kepada julat masa pembikinan Bahrul Mazi, ia bermula daripada tahun 1933 dicetak juzuk pertama, dan pada tahun 1960 dicetak juzuk ke terakhir iaitu juzuk ke-22. Dan tujuan dia telah nyatakan dalam kitabnya, iaitu semata-mata kerana ikhlas kerana Allah Ta'ala untuk meninggikan syiar hadis Nabi dan meninggikan kalimah Allah yang ulia. Dan ia menjadi harapan supaya menjadi hujah di akhirat kelak. Dan Bahrul Mazi ditulis daripada 24 sampai situ, dan dalam tu dia ada juga dalam penulisan tu juga mengambil kesempatan untuk menyuntik kesedaran
politik kepada masyarakat Melayu pada ketika itu. Sebab pada zaman tu kita di penjajahan British. Kita di penjajahan Jepun sebelum kita beroleh kemerdekaan. Jadi penulisan dia banyak ketika era penjajahan British dan Jepun ke atas tanah Melayu. Jadi sinilah beliau cuba membangkitkan semangat jihad dalam kalangan masyarakat Melayu untuk berjuang untuk merdeka, di samping turut menerangkan tentang etika, akhlak, adab dalam peperangan. Okey, ini untuk menangkislah tindakan ekstrim masyarakat Melayu apabila melaksanakan jihad. Dan apabila kita tengok jihad dalam Bahrul Mazi, dia ada dalam 3 bab yang utama, iaitu bab siar, babus siar, bab fadail jihad dan bab al-jihad. Okey. Bab siar ada 47 topik ataupun anak-anak dalam tu. Kemudian fadail jihad ada 27 pembahagian dan babul jihad ada sebanyak 35 bahagian. Dan setiap bahagian ni menghuraikan hadis-hadis yang ada, di samping beliau turut memasukkan orang panggil apa, hikmatul mahaliyah, kearifan tempatan ataupun budaya masyarakat Melayu pada zaman tersebut, dengan memasukkanlah elemen-elemen Melayu dalam syarahan hadis beliau. Okey. Kalau dalam bab jihad ataupun bab siar, bab fadail jihad, bab al-jihad, itu semua benda yang makruf lah. Jadi yang menjadi huraian dalam kitab-kitab syarahan bahasa Arab juga. Dan mungkin kalau ada tambahan pun beliau menyatakan tentang sedikit sebanyaklah apa yang terkait dengan bangsa Melayu. Tapi sini anda cuba fokuskan kepada dia punya kearifan tempatan dia, ataupun orang panggil kebijakan setempat. Al-hikmatul mahaliyah. Okay, kalau kita tengok dalam Bahrul Mazi, dia banyak menghuraikan tentang, dia banyak menggunakan pakai kebijakan setempat. Dia menyatakan tentang tentera paling ramai, tentera paling sikit 400 orang. Tentera paling ramai 4,000 orang. Okay. Itu pembahagian tentera menurut beliau. Dan beliau juga kalau nak berperang ni, ikutlah strategi Al-Khamis. Al-Khamis ni dia katakan seumpama burung Raja Wali. Ada di depan, muqaddimah ada di belakang. Maimanah, Maisarah dan Qalbun. Jadi dia adalah depan, belakang, kiri, kanan dan tengah. Dia menyatakan seolah-olah seperti bentuk burung Raja Wali. Okay. Yang kita pun rasa tak pernah tengok pun bentuk burung Raja Wali tu. Mungkin boleh tengok dalam dia punya, kalau nak tengok bentuk Raja Wali tu, kita kena pergi kepada kitab Bahrul Mazi. Baru kita boleh nampak macam mana gambaran burung Raja Wali yang diceritakan oleh beliau. Maka dengan merujuk kepada Bahrul Mazi, kita perlu juga nak tahu takrifan kata tertentu, kita kena rujuk kepada kamus Al-Marbawi. Okey, kemudian dia menyatakan lagi kalau nak berperang ataupun nak nyerang musuh pada waktu malam lebih efisien. Begitu juga dengan kena ada risikan. Okey, risikan pada waktu malam kalau nak tahu sesuatu. Kemudian pada tempat-tempat yang lain dia menyatakan kalau dalam tunggangan tu, apa saja jenis tunggangan selain daripada unta boleh, selain daripada kuda boleh dibawa untuk berperang. Dalam konteks Melayu, tunggangan yang sesuai akan dapat ganjaran juga. Jangan bermegah-megah dengan tunggangan untuk pergi berperang. Dan dalam hal-hal lain beliau juga menyatakan selain daripada pedang boleh juga guna cangkul, penyodok, yang biasa digunakanlah
Dia punya wasilah-wasilah yang biasa digunakan oleh masyarakat Melayu. Begitu juga uh, kalau nak didalami lebih lanjut, menyatakan kalau peperangan tu dengan sekali serang boleh berjaya, akan mendapat sebanyak 1/4. 1/4 daripada hasil hantaran tu akan diberikan kepada tentera. Kalau diserang 2 kali berjaya, 1/3 daripada atau rampasan perang tu diberikan kepada tentera. Okey. Dan juga antara benda-benda yang lain, bila kita nak berlawan tu, Al-Nabawi perlu menyatakan dengan dengan penuh semangat, menyatakan aku anak pahlawan. Okey. Benda-benda ni makruf lah, bila orang nak pergi berperang tu dia perlu membuktikan dirinya seorang yang hebat, beri semangat pada diri sendiri, motivasi kepada diri sendiri ataupun untuk menggerunkan musuh dengan menyatakan aku ni anak pahlawan. Begitu juga beliau menyatakan boleh juga menggunakan siren ataupun teriakan yang menunjukkan semangatnya berperang. Jadi dalam keterbatasan waktu ni, Ana menyatakan kalau didalami betul-betul Bahrul Mazi, dia mempunyai nilai sejarah yang unik. Dan juga menyentuh tentang aspek-aspek dalam kearifan dalam masyarakat Melayu dan menyelahkan kearifan tempatan ataupun kebijakan setempat yang berlaku pada waktu tersebut dalam bab jihad untuk menaikkan semangat, meniupkan roh bagi melawan penjajah. Jadi pemahaman terhadap ahli Nabi yang ditunjukkan oleh Al-Nabawi amat versatile, realistik dan tidak terlalu terikat dengan suasana masyarakat Arab. Dan seruan jihad memang dinyatakan, disampaikan dengan jelas melalui karya beliau dalam Bahrul Mazi. Okey. Itu sikit sebanyaklah yang Ana boleh nyatakan, dan bacaan lebih lanjut nanti mungkin dalam artikel dan juga slide yang Ana telah lampirkan. Wallahu ta'ala alam. Disampaikan terima kasih atas pembentangan dari Dr. Muhammad Farhan Muhammad Arifin. Selanjutnya yaitu pembentangan kedua yang akan disampaikan oleh Saudara Rabiatul Adawiyah dengan judul Prinsip-prinsip Komunikasi dan Informasi dalam Perspektif Tafsir Kementerian Agama Republik Indonesia. Dengan segala hormat, disilahkan. Terima kasih kepada moderator atas kesempatannya. Baiklah, akan saya mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang para hadirin yang telah bersedia hadir pada hari ini. Dan saya ucapkan juga selamat datang kepada para hadirin yang siang ini telah memberikan kesempatan kepada saya untuk berbicara. Baiklah, alhamdulillah atas berkat rahmat Allah Subhanahu wa taala, pada siang hari ini kita dapat berkumpul pada ruang Google Meet ini dalam acara webinar antar bangsa. Dan juga salat serta salam tidak lupa kita haturkan atas junjungan kita Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam. Pada kesempatan kali ini saya akan menyampaikan sebuah materi yang telah saya susun, yaitu prinsip-prinsip komunikasi dan informasi dalam perspektif tafsir tematik Kementerian Agama Republik Indonesia. Yang pertama, sebelum kita masuk ke inti pembahasan adalah
latar belakang dari pembahasan ini, dari materi ini sendiri. Yang pertama adalah proses komunikasi dilakukan manusia sebanyak 75% dari kegiatan kehidupannya sehari-hari. Nah, hal ini dikarenakan manusia komunikasi merupakan sebuah kebutuhan yang terus-menerus dilakukan oleh seorang manusia, dimulai dari ia bangun tidur sampai ia kembali tidur di malam hari. Nah, proses komunikasi ini bisa terjadi secara tidak sadar maupun sadar. Lalu yang kedua adalah pesatnya perkembangan media komunikasi saat ini yang membuat akses terhadap media sosial menjadi semakin mudah. Akibatnya, semua kalangan usia dan juga latar belakang bisa mengaksesnya. Nah, akibat dari mudahnya akses terhadap media sosial dan juga internet ini, maka informasi yang tersebar pun menjadi tidak dapat dipastikan kebenarannya. Nah, kemudian dari banyaknya informasi yang tersebar tadi di internet maupun di media sosial, terkadang ada beberapa informasi yang ternyata merupakan berita hoax atau berita yang bohong. Nah, hal ini membuat, keresahan di tengah-tengah masyarakat kita pada saat ini. Oleh karena itu, kemudian Islam sebagai agama rahmatan lil alamin melalui Al-Qur'an telah memberikan kepada kita gambaran sebagai, bagaimana seharusnya komunikasi kita jalankan dan kita terapkan dalam kehidupan kita sehari-hari maupun dalam media sosial kita. Karena, kita hidup di zaman modern yang mana kita tidak bisa terlepas dari media sosial ini sendiri. Nah, kemudian menurut, tafsir tematik Kementerian Agama Republik Indonesia, terdapat 5 prinsip komunikasi dan informasi yang ada. Yang pertama yaitu kejujuran, keakuratan informasi, bebas bertanggung jawab, lalu adil dan tidak memihak, serta kritik yang konstruktif. Lalu yang selanjutnya adalah rumusan masalahnya. Nah, dari latar belakang tadi ya, dengan perkembangan media sosial dan juga mudahnya informasi disebarkan, maka hal ini menjadi masalah yang cukup rumit di tengah-tengah masyarakat. Nah, oleh karena itu, eee, kita semua perlu mengetahui prinsip apa saja yang perlu kita terapkan dalam berkomunikasi dan juga membagikan informasi seperti itu. Lalu bagaimana kita menerapkannya dalam media sosial yang terus kita gunakan setiap hari. Nah, pada, penelitian penelitian ini saya gunakan metode studi pustaka dan dalam penelitian ini rujukan utamanya adalah tafsir tematik Kementerian Agama Republik Indonesia. Nah, kita perlu ketahui bersama apa itu sebenarnya Kementerian Agama Republik Indonesia dan juga tafsir tematik Kementerian Agama. Nah, sederhananya Kementerian Agama Republik Indonesia ini merupakan sebuah lembaga negara yang tujuannya adalah menyelenggarakan urusan pemerintahan di bidang agama, untuk membantu presiden dalam menyelenggarakan pemerintahan negara. Nah, lalu kita pindah ke tafsir tematik. Nah, tafsir tematik sendiri adalah sebuah tafsir yang disusun berdasarkan sebuah tema yang sudah, ditetapkan sebelumnya. Nah, hingga saat ini ada beberapa judul tafsir yang telah diterbitkan dan salah satunya adalah tafsir tematik, komunikasi dan informasi. Nah, dalam tafsir ini meliputi segala jenis ayat yang berhubungan dengan komunikasi, cara-cara berkata-kata seperti itu. Nah, tafsir ini disusun juga oleh para ahli tafsir yang sudah menyusun secara seksama agar tafsir ini dapat dipergunakan oleh umat Islam untuk mempermudah urusannya, gitu. Nah, lalu kita masuk ke bagian inti yaitu yang pertama adalah pengertian dari komunikasi Islam ini sendiri ya. Nah, komunikasi Islam terpecah menjadi 2 kata, yaitu komunikasi dan juga Islam. Nah, komunikasi ini berasal dari kata
komunikatio dan juga komunis yang artinya adalah sama. Nah, secara umum sendiri komunikasi dapat diartikan sebagai sebuah proses penyampaian informasi dari suatu pihak ke pihak lainnya. Nah, kemudian ada pengertian dari Islam. Nah, Islam sendiri merupakan agama yang datang dari Allah Subhanahu wa taala dengan diutusnya Nabi Muhammad SAW untuk disebarluaskan kepada semua manusia dan memiliki pedoman Al-Quran dan juga hadis. Lalu yang pertama adalah prinsip-prinsip komunikasi dan informasi yang ada dalam tafsir tematik Kementerian Agama Republik Indonesia. Nah, ada 5. Yang pertama adalah prinsip kejujuran. Ini terdapat dalam surah At-Taubah ayat 119. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu taqullah wa kunu ma'as shadiqin. Yang artinya, wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah dan bersamalah kamu dengan orang-orang yang benar. Nah, kata perintah untuk jujur tidak disampaikan dengan kata usuduku yang artinya jujurlah, tetapi dengan kata wakunu ma'as shodiqin yang artinya bersamalah kamu dengan orang-orang yang jujur. Nah, kata ini menurut tafsir tematik Kementerian Agama Republik Indonesia dinilai lebih efektif dibandingkan dengan kata usuduku yang artinya jujurlah. Nah, kesimpulan ini didapatkan dari sebuah kenyataan yang ada di mana saat kita berada di tengah-tengah orang-orang yang jujur, teman-teman dan keluarga kita semuanya berperilaku jujur, maka secara tidak langsung kita juga akan berperilaku seperti itu, yaitu perilaku jujur. Nah, sedangkan jika hanya menggunakan kata usuduku atau jujurlah, terkadang sebagai manusia kita tidak selalu mengikuti perintah yang ada. Jadi kata wakunu ma'as shodiqin ini lebih efektif. Nah, kemudian kata jujur sendiri dalam Al-Qur'an disebutkan sebanyak 282 kali dengan 44 devarasi kata. Nah, hal ini menunjukkan kepada kita semua bahwa berperilaku jujur ini sangat-sangat dianjurkan, sehingga kita semua sebagai umat muslim sebaiknya berkata yang jujur. Nah, kemudian karena eratnya hubungan kita dengan media sosial di saat ini, maka perlu juga kita terapkan prinsip ini di dalam media sosial kita, yaitu dengan cara sederhana seperti tidak memposting atau tidak berkomentar dengan sesuatu yang merupakan kebohongan. Jadi sebaiknya usahakan berkomentar atau postinglah sesuatu yang merupakan kejujuran. Lalu selanjutnya adalah prinsip komunikasi dan informasi, yaitu keakuratan informasi. Nah, ini terdapat dalam surah An-Nur ayat 19. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina yuhibbuna an tasyi'al fahisatu fil ladzina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah. Nah, yang artinya sesungguhnya orang-orang yang ingin agar perbuatan yang sangat keji itu, berita bohong, tersiar di kalangan orang-orang yang beriman, mereka mendapat azab yang pedih di dunia dan di akhirat. Nah, dari ayat tersebut kita dapat melihat ya bahwa Allah sangat membenci perbuatan berita bohong atau menyiarkan berita bohong, sehingga kita sebagai umat muslim harus menghindari hal ini. Nah, caranya dengan mengecek terlebih dahulu informasi yang kita dapatkan, karena kembali ke awal tadi ya, bahwa dengan internet yang saat ini mudah diakses, informasi yang kita dapatkan belum tentu nilai kebenarannya, sehingga lebih baik diperiksa dulu informasi yang kita dapatkan, seperti itu.
Lalu di dalam tafsir tematik Kementerian Agama Republik Indonesia ada prinsip yang ketiga, yaitu bebas dan bertanggung jawab. Nah, ini terdapat dalam surah Al-Kahfi ayat 29. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Faman syaa'a falyu'min wa man syaa'a falyakfur. Inna a'tadna lidzalimina naron. Yang artinya, barang siapa menghendaki kebenaran, barang siapa menghendaki beriman, hendaklah dia beriman. Dan barang siapa menghendaki kafir, biarlah dia kafir. Sesungguhnya kami telah menyediakan neraka bagi orang zalim. Nah, dari penggalan arti di atas ya, kita dapat melihat ada pilihan sebagai manusia untuk beriman atau kafir. Tapi hal ini tidak bisa kita pahami bahwa sebagai pemberian izin dari Allah Subhanahu wa taala kepada umat manusia untuk memilih sesuatu sekehendak hatinya. Namun, ayat di atas ini merupakan peringatan yang keras dari Allah Subhanahu wa taala kepada orang-orang yang lebih memilih keburukan daripada kebaikan. Karena ada kata-kata, sesungguhnya kami telah menyediakan neraka bagi orang zalim. Sehingga kita perlu berhati-hati dalam menggunakan kebebasan yang kita punya sebagai manusia. Nah, begitu juga dalam berkomunikasi. Walaupun kita bebas berkomunikasi, namun tetap ada aturan-aturan dan prinsip yang harus kita taati agar komunikasi tidak hanya sebagai sebuah kebutuhan, tapi juga dapat membawa kebaikan bagi diri kita sendiri maupun juga orang lain. Seperti itu. Lalu yang selanjutnya ada prinsip yang keempat, yaitu adil dan tidak memihak. Nah, ini terdapat dalam surah An-Nahl ayat 90. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha ya'muru bil adli wal ihsan. Artinya sesungguhnya Allah menyuruh kamu berlaku adil dan berbuat kebajikan. Nah, penempatan kata ihsan, kata adil di depan kata ihsan atau berbuat kebajikan ini menurut Az-Zamakhari menunjukkan bahwa adil ini merupakan suatu hal yang sangat dianjurkan kita lakukan. Namun bukan berarti ihsan atau berbuat kebajikan ini tidak perlu kita lakukan, tapi juga perlu kita lakukan, yaitu dijalankan bersama-sama. Nah, dalam ayat tersebut juga adil disebutkan sebagai perintah. Tidak disebutkan sebagai perintah, yaitu idulu, tetapi dengan kata ya'muru. Nah, menurut Ibnu Asyur, hal ini berguna untuk mendorong seluruh manusia agar berbuat adil dengan serius. Nah, kemudian ayat tersebut juga tidak menunjukkan kepada siapa secara spesifik ayat tersebut ditujukan. Nah, hal ini menunjukkan kepada kita semua agar terus berbuat adil kepada siapapun dan dilakukan oleh siapapun. Nah, begitu juga saat kita berkomunikasi di media sosial, jangan sampai kita berperilaku tidak adil saat melakukan komunikasi. Biasakan untuk tidak berkomunikasi hanya kepada suatu golongan, tapi kepada seluruh golongan. Seperti itu. Lalu di prinsip yang terakhir yang ada di tafsir tematik Kementerian Agama Republik Indonesia adalah kritik yang konstruktif. Yang terdapat dalam surah Al-Asr ayat 3. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Illal ladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawassau bil haqqi wa tawassau bis sabr. Yang artinya kecuali orang-orang yang beriman dan mengerjakan kebajikan serta saling menasihati untuk kebenaran dan saling menasihati untuk kesabaran. Nah, ayat di atas menggunakan redaksi tanasau, saling berwasiat, yang efeknya lebih dalam dibandingkan kata tanasabu atau saling menasehati. Nah, menurut tafsir Kementerian Agama Republik Indonesia, kata tanasau ini membuat
nasihat yang diberikan oleh komunikator menjadi suatu hal yang wajib untuk dilakukan. Karena seakan-akan komunikator ini akan mati esok hari dan ucapannya atau nasihatnya ini harus sangat dilakukan. Seperti itu. Nah, tetapi saat kita memberikan kritik ataupun nasihat kepada orang lain, kita perlu melihat adab dan memperhatikan adab dan juga kata-kata kita yang akan menyampaikan sebuah nasihat. Nah, seperti dalam firman Allah dalam surah Thaha ayat 44, yang mana di sana terdapat kata kaulan layina, yang artinya berkata lemah lembut. Nah, pada konteks ayat tersebut ditujukan kepada Nabi Musa untuk mendakwahi Fir'aun. Nah, kita sebagai umat muslim sudah tidak asing lagi dengan kisah Fir'aun yang sangat zalim ya. Nah, padahal dengan Fir'aun sekalipun Nabi Musa tetap disuruh untuk berkata kaulan laina, kata-kata yang lembut. Sehingga saat kita memberikan nasihat atau kritik, usahakan gunakan kata-kata yang lemah lembut. Karena kalau kritik yang kita sampaikan bernada kasar atau seakan memaksakan kehendak kita, maka kritik tersebut tidak akan diterima oleh komunikan. Oleh sebab itu, usahakan saat memberikan kritik, gunakan kata-kata yang lembut dan juga perhatikan adab kita. Seperti itu. Nah, kemudian saat kita bermedia sosial, sering kita perhatikan ya, banyak sekali orang-orang yang berkomentar dengan jahat gitu, tidak memberikan kritik tanpa memikirkan perasaan si komunikan, seperti itu. Nah, hal ini perlu kita garis bawahi seperti itu ya. Saat kita memberikan kritik di media sosial, usahakan tetap perhatikan adab kita dan kalau bisa gunakan ruang yang privat dengan fitur DM gitu. Seperti itu. Mungkin sekian dulu materi yang bisa saya sampaikan hari ini. Atas waktu dan perhatiannya terima kasih. Saya ucapkan juga mohon maaf bila ada kata-kata saya yang kurang berkenan di hati hadirin pada saat ini. Dan saya kembalikan kepada moderator. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Disampaikan terima kasih atas pembentangan oleh Saudari Robiatul Adawiyah. Selanjutnya ialah pembentangan dari Saudara Syamsul Hadi bin Abdul Syukur dengan judul Perbandingan Manhaj Tafsir Haraki menerusi surah Al-Syaf antara At-Tibyan dalam mentafsirkan Al-Quran, surah Al-Syaf karya Tan Sri Tuan Guru Haji Abdul Hadi Awang dengan Fizilal Al-Quran karya Syed Qutub. Dengan segala hormat disilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Terima kasih moderator sidang 4 Cik Linda Fatsumawati. Yang berbahagia Ustaz Dr. Muhammad Faizul Amri bin Muhammad Saad, Ketua Program Prasiswazah Pengajian Al-Quran dan Sunnah FPI UKM. Yang berbahagia Profesor Dr. Muhammad Najib bin Abdul Qadir, Profesor Pusat Kajian Al-Quran dan Sunnah FPI UKM. Yang berbahagia Ustaz Dr. Muhammad Farhan bin Mat Arifin, Pensyarah Kanan Pusat Kajian Al-Quran dan Sunnah FPI UKM. Rakan-rakan pembentang dari Malaysia dan Indonesia. Seterusnya tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah, pada pagi ini saya akan membentangkan sebuah pembentangan yang bertajuk Perbandingan Manhaj Tafsir Haraki menerusi surah As-Saff antara At-Tibyan dalam mentafsirkan Al-Quran, surah As-Saff karya Tan Sri Tuan Guru Haji Abdul Hadi Awang dengan Fi Zilalil Quran karya Syed Qutub. Manhaj aliran tafsir Haraki merupakan suatu istilah yang agak baharu dalam bidang pengajian Al-Quran, khususnya ilmu usul tafsir. Ia bermula dengan gerakan tajdid, iaitu pembaharuan dalam ilmu tafsir Al-Quran yang dipelopori oleh Muhammad Abduh, kemudian Hassan Al-Banna
Imam Hasan Al-Banna mencetuskan idea awal konsep manhaj aliran tafsir haraki dalam pentafsiran Al-Quran. Selepas itu, konsep ini dibangunkan secara tersusun dan sempurna oleh Said Qutb melalui kitab tafsirnya Fi Zilal Al-Quran. Justru Said Qutb diiktiraf oleh para ilmuwan dalam bidang tafsir Al-Quran sebagai pengasas kepada manhaj aliran tafsir haraki. Tetapi hakikatnya manhaj aliran tafsir haraki bukanlah suatu manhaj yang baharu dalam bidang tafsir Al-Quran. Ini kerana rohnya sudah pun wujud sejak dari zaman Rasulullah SAW lagi dan dipraktikkan oleh generasi salaf, iaitu generasi awal. Kebangkitan harakat Islamiyah, iaitu gerakan Islam pada zaman moden yang wujud pada awal abad ke-20 Masihi, telah menghidupkan kembali roh manhaj ini dan menjadikannya modul untuk menyelamatkan umat Islam, mengislah, iaitu memperbaiki dan membina semula masyarakat Islam seperti mana langkah yang diambil oleh Rasulullah SAW dalam gerakan dakwah baginda. Terdapat beberapa definisi bagi manhaj aliran tafsir haraki. Antara pengertian yang boleh dikemukakan ialah, saya terus kepada yang ketiga ya, ada 3 definisi yang saya letakkan dalam kertas kerja. Saya bacakan yang ketiga. Menurut Salah Abdul Fattah Al-Khalidi, seperti mana yang dinukilkan oleh Haji Hussein dalam kajiannya, beliau mendefinisikan manhaj aliran tafsir haraki sebagai suatu aliran tafsir yang memfokuskan kepada aspek dakwah, harakah, tarbiyah, tazkiyah, jihad dan perjuangan, mengajak muslimin supaya bergerak dengan Al-Quran, melawan orang-orang kafir dengan asas-asas Al-Quran, mengetengahkan pengajaran dalam berdakwah serta berjihad dan berhadapan dengan masa. Beliau turut menjelaskan 3 unsur penting yang menjadi ciri asasi manhaj ini, iaitu haraki, dakwah dan tarbiyah. Dalam mentafsirkan Al-Quran, manhaj aliran tafsir haraki mempunyai asas pendekatan yang tersendiri. Haji Hussein dalam kajiannya telah mengemukakan 10 asas pendekatan manhaj aliran tafsir haraki dalam mentafsirkan ayat Al-Quran menurut Imam Hasan Al-Banna, iaitu yang pertama, huraian ayat Al-Quran dibuat secara sederhana panjang. Makna perkataan dan ungkapan tertentu dijelaskan secara umum serta pentafsiran dibuat dengan ayat dan bahasa yang mudah. Yang kedua, pendekatan tafsir berdasarkan kepada tematik. Yang ketiga, menitik beratkan objektif penurunan Al-Quran sebagai kitab hidayah. Yang keempat, menghubung kaitkan Al-Quran dengan pelbagai realiti kehidupan semasa serta menjelaskan sifat dinamik dan realistik Al-Quran. Yang kelima, menjelaskan asbab an-nuzul dan jawun nuzul, iaitu situasi yang melatari penurunan surah. Yang keenam, mengeluarkan pengajaran dan hukum fiqh tanpa ta'assub ataupun fanatik kepada mana-mana mazhab fiqh yang tertentu, tetapi meletakkan maslahah iaitu kepentingan umum sebagai keutamaan. Yang ketujuh, berhati-hati, teliti dan tidak memperincikan isu ikhtilaf iaitu perbezaan pandangan seperti ayat mutasyabihat, menghormati perbezaan pandangan dan menutup ruang perdebatan dalam isu ikhtilaf sama ada dalam isu akidah ataupun fiqh. Yang ke-8, melakukan penelitian terhadap peristiwa dan al-qasas, ya, kisah-kisah yang disebutkan dalam Al-Quran, tidak menyatakan suatu peristiwa dan al-qasas dalam Al-Quran kecuali jika berkaitan secara langsung dengan ayat dan disokong oleh dalil. Yang ke-9, menjawab tuduhan dan menolak keraguan terhadap Al-Quran sama ada dicetuskan oleh orang kafir ataupun orang Islam itu sendiri. Dan yang terakhir, mengingatkan masyarakat Islam supaya sentiasa berinteraksi dengan Al-Quran dengan baik supaya mendapat petunjuk Al-Quran. Objektif kajian. Yang pertama, mengemukakan manhaj aliran tafsir haraki yang wujud dalam kitab tafsir At-Tibyan dalam mentafsirkan Al-Quran surah As-Saff dan kitab tafsir Fi Zilal Al-Quran berdasarkan kepada 10 asas pendekatan manhaj aliran tafsir haraki dalam mentafsirkan ayat Al-Quran menurut Imam Hasan Al-Banna. Yang kedua, menganalisis perbandingan manhaj aliran tafsir haraki terhadap kitab tafsir At-Tibyan dalam mentafsirkan Al-Quran surah As-Saff dan kitab tafsir Fi Zilal Al-Quran sama ada wujud persamaan maupun perbezaan antara kedua-dua kitab tafsir tersebut. Yang ketiga, mengkaji faktor yang menyebabkan wujudnya persamaan dan perbezaan dari segi manhaj aliran tafsir haraki antara kedua-dua kitab tafsir. Metod kajian. Kualiti ini menggunakan metod penyelidikan kualitatif sebagai metodologi kajian. Justru konteks yang dimaksudkan dalam kajian ini ialah kitab tafsir At-Tibyan dalam mentafsirkan Al-Quran, surah As-Saff dan kitab tafsir Fi Zilal Al-Quran. Manakala mutu ataupun kualiti bagi konteks tersebut pula ialah manhaj aliran tafsir haraki.
Reka bentuk kajian yang digunakan pula ialah reka bentuk penentuan subjek, pengumpulan data, analisis kandungan dan pensejarahan. Ini ialah kitab tafsir At-Tibyan dalam mentafsirkan Al-Quran surah As-Saff karya Tan Sri Tuan Guru Haji Abdul Hadi Awang. Ini pula ialah kitab tafsir Fizil Al-Quran karya Said Qutb, yang ini dalam bahasa Arab. Yang ini pula ialah terjemahan bahasa Melayu bagi kitab tafsir Fizil Al-Quran. Dapatan kajian. Ayat pertama surah As-Saff. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa huwal azizul hakim. Segala apa yang ada di langit dan apa yang ada di bumi tetap bertasbih kepada Allah, dan dialah yang maha berkuasa lagi maha bijaksana. Pentafsiran ayat pertama berdasarkan kitab tafsir At-Tibyan. Ayat pertama ini diletakkan di bawah tema kewajipan mengutarakan apa yang dikata. Maka pendekatan manhaj aliran tafsir haraki yang digunakan ialah pendekatan tafsir berdasarkan tema. Tan Sri Tuan Guru Haji Hadi juga mentafsirkan ayat pertama ini dengan menyatakan bahawa semua makhluk yang berada di langit dan penduduk yang berada di bumi bertasbih, memuji dan memuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Maha bijaksana dalam mencipta, menentukan kejadian, menetapkan hukum dan segala-galanya. Semua yang diciptakan oleh Allah mempunyai faedah dan tiada perkara yang tidak memberi faedah. Justru manhaj aliran tafsir haraki yang digunakan juga ialah objektif penurunan Al-Quran sebagai kitab hidayah. Pentafsiran ayat pertama berdasarkan kitab tafsir fi Zilal Quran. Said Qutb menjelaskan latar belakang surah ini dengan menyatakan bahawa matlamat surah ini ialah untuk menanamkan ke dalam hati setiap Muslim bahawa agama Islam ialah suatu sistem hidup ilahi yang diaturkan untuk umat manusia. Maka pendekatan manhaj dan tafsir haraki yang digunakan ialah objektif penurunan Al-Quran sebagai kitab hidayah. Ketika mentafsirkan ayat pertama ini, Said Qutb juga menyatakan bahawa umat Islam ialah pemegang amanah agama yang memperjuangkan keesaan Allah, menentang kekufuran dan kesyirikan serta berjihad menegakkan agama Allah. Justru pendekatan manhaj dan tafsir haraki yang digunakan juga ialah menghubung kaitkan Al-Quran dengan realiti kehidupan semasa. Ayat kedua surah As-Saff. Ya ayyuhallazina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Wahai orang yang beriman, mengapakah kamu semua memperkatakan apa yang kamu semua tidak melakukannya? Pentafsiran ayat yang kedua berdasarkan kitab tafsir At-Tibyan. Tan Sri Tuan Guru Haji Hadi mentafsirkan ayat ini dengan menyatakan bahawa ayat ini diturunkan sempena dengan perbualan beberapa orang di kalangan mukmin sebelum diwajibkan berjihad. Mereka berkata bahawa jika Allah mewajibkan kita berjihad, nescaya kita akan menunaikan kewajipan itu. Tetapi apabila Allah menurunkan perintah berjihad, ada di kalangan mereka yang lemah imannya, berasa berat untuk mengorbankan nyawa dan harta benda masing-masing. Justru pendekatan manhaj dan tafsir haraki yang digunakan adalah menjelaskan asbabun nuzul, iaitu sebab penurunan sesuatu ayat. Pentafsiran ayat kedua berdasarkan kitab tafsir fi Zilalil Quran. Said Qutb memetik pandangan Ibnu Katsir bahawa para jumhur ulama telah menyatakan bahawa ayat ini diturunkan apabila mereka bercita-cita supaya difardukan jihad ke atas mereka. Tetapi selepas jihad tersebut difardukan, sebahagian daripada mereka enggan berjihad. Justru pendekatan manhaj dan tafsir haraki yang digunakan ialah menjelaskan asbabun nuzul, iaitu sebab penurunan satu ayat. Ayat yang ketiga surah As-Saff. Kabura maqtan 'inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Amat besar kebenciannya di sisi Allah apabila kamu semua memperkatakan sesuatu yang kamu semua tidak melakukannya. Pentafsiran ayat ketiga berdasarkan kitab tafsir At-Tibyan. Tan Sri Tuan Guru Haji Hadi mentafsirkan ayat ini dengan menyatakan bahawa begitulah keadaan sebahagian daripada golongan orang yang beriman di mana mereka bercakap besar tetapi kerja dan pengorbanan mereka tidaklah sebanyak mana. Apabila bercakap mereka cukup bersemangat, tetapi apabila sampai masanya untuk melaksanakan kata-kata itu, mereka tidak menunaikan kewajipan tersebut dengan penuh pengorbanan. Justru pendekatan manhaj dan tafsir haraki yang digunakan ialah menghubung kaitkan Al-Quran dengan realiti kehidupan semasa. Pentafsiran ayat ketiga berdasarkan kitab tafsir fi Zilal Quran. Said Qutb menyatakan bahawa surah ini dimulakan dengan kecaman terhadap satu ataupun beberapa peristiwa yang telah berlaku. Kemudian ia diiringi dengan mencela perbuatan itu dengan ungkapan yang menghebatkan lagi kecaman tersebut. Justru pendekatan manhaj aliran tafsir haraki yang digunakan dalam ayat ketiga ini ialah menjelaskan asbabun nuzul, iaitu sebab penurunan satu ayat. Saya teruskan kepada perbincangan, iaitulah yang pertama, analisis perbandingan ayat pertama hingga ayat yang ketiga surah As-Saff. Ya, dalam kertas kerja saya mengemukakan manhaj aliran tafsir haraki ke semua ayat
ke-14 ayat dalam surah As-Saff, dan juga saya meletakkan analisis perbandingan daripada ayat pertama hingga ayat ke-14 surah As-Saff dalam kertas kerja saya. Analisis perbandingan ayat pertama surah As-Saff, didapati bahawa pendekatan manhaj dan tafsir haraki yang digunakan oleh Tan Sri Tuan Guru Haji Hadi ialah pendekatan tafsir berdasarkan tema dan objektif penurunan Al-Quran sebagai kitab hidayah. Manakala pendekatan manhaj dan tafsir haraki yang digunakan oleh Said Qutb pula ialah objektif penurunan Al-Quran sebagai kitab hidayah dan menghubung kaitkan Al-Quran dengan realiti kehidupan semasa. Justru pendekatan manhaj dan tafsir haraki antara kedua-dua tokoh ini dalam mentafsirkan ayat pertama surah As-Saff adalah hampir sama kerana kedua-dua mereka menggunakan pendekatan objektif penurunan Al-Quran sebagai kitab hidayah. Cuma bezanya ialah Tan Sri Tuan Guru Haji Hadi menggunakan pendekatan tafsir berdasarkan tema, manakala Said Qutb pula menggunakan pendekatan menghubungkan Al-Quran dengan realiti kehidupan semasa. Analisis perbandingan ayat kedua surah As-Saff, dapati bahawa pendekatan manhaj aliran tafsir haraki yang digunakan oleh Tan Sri Tuan Guru Haji Hadi ialah menjelaskan asbabun nuzul, manakala pendekatan manhaj aliran tafsir haraki yang digunakan oleh Said Qutb juga adalah sama. Justru pendekatan pendekatan manhaj aliran tafsir haraki antara kedua-dua tokoh ini dalam mentafsirkan ayat kedua surah As-Saff adalah sama kerana kedua-dua mereka menggunakan pendekatan menjelaskan asbabun nuzul, iaitu sebab penurunan satu ayat. Analisis perbandingan ayat ketiga surah As-Saff, dapati bahawa pendekatan manhaj dan tafsir haraki yang digunakan oleh Tan Sri Tuan Guru Haji Hadi ialah menghubung kaitkan Al-Quran dengan realiti kehidupan semasa, manakala pendekatan manhaj dan tafsir haraki yang digunakan oleh Said Qutb pula ialah menjelaskan asbabun nuzul, iaitu sebab penurunan suatu ayat. Justru pendekatan manhaj dan tafsir haraki antara kedua-dua tokoh ini dalam mentafsirkan ayat ketiga surah As-Saff adalah berbeza. Kemudian yang kedua ialah faktor persamaan manhaj dan tafsir haraki antara kitab tafsir At-Tibyan dalam mentafsirkan Al-Quran surah As-Saff dengan kitab tafsir fi Zilalil Quran. Berdasarkan kepada dapatan kajian dan analisis perbandingan ayat pertama hingga ayat ke-14 surah As-Saff, maka dapat dirumuskan bahawa terdapat beberapa persamaan pendekatan manhaj dan tafsir haraki yang digunakan oleh Tan Sri Tuan Guru Haji Hadi dan Said Qutb dalam mentafsirkan Al-Quran yang terkandung di dalam surah As-Saff ini. Antara faktor yang mempengaruhi persamaan pendekatan manhaj dan tafsir haraki yang digunakan oleh kedua-dua tokoh ini dalam mentafsirkan ayat Al-Quran yang terkandung dalam surah As-Saff adalah seperti berikut. Yang pertama, kedua-dua pengarang kitab tafsir ini iaitu Tan Sri Tuan Guru Haji Hadi dan Said Qutb ialah tokoh ulama yang diiktiraf keilmuan mereka. Keilmuan mereka yang luas ini dibuktikan dengan karya-karya penulisan ilmiah yang bermutu tinggi yang dihasilkan oleh mereka dan juga penglibatan mereka dalam bidang tarbiyah serta pendidikan. Justru keilmuan dan ketutupan Tan Sri Tuan Guru Haji Hadi dan Said Qutb sebagai ilmuwan Islam yang alim dan faqih dalam ilmu pengetahuan agama Islam telah mempengaruhi persamaan pendekatan manhaj dan tafsir haraki dalam mentafsirkan Al-Quran. Yang kedua, kedua-duanya merupakan tokoh dan pemimpin jemaah harakat Islamiah, iaitu gerakan Islam yang bergerak aktif sama ada di peringkat nasional maupun antarabangsa. Tan Sri Tuan Guru Haji Hadi merupakan Presiden dan Ahli Majlis Syura Ulama Parti Islam Malaysia PAS. Di peringkat antarabangsa pula, beliau pernah diamanahkan sebagai Naib Ketua Kesatuan Ulama Islam Sedunia yang beribu pejabat di Doha, Qatar. Manakala Said Qutb pula bergerak aktif dalam Jemaah Ikhwanul Muslimun di Mesir sebagai salah seorang anggota Maktab Al-Irsyad Al-Am Al-Alami, iaitu badan tertinggi dalam Jemaah Ikhwanul Muslimun. Beliau juga pernah dilantik sebagai Ketua Lajnah Dakwah dan Ketua Editor bagi Akhbar Jemaah Ikhwanul Muslimun. Justru penglibatan aktif Tan Sri Tuan Guru Haji Hadi dan Said Qutb dalam Jemaah Harakah Islamiah iaitu gerakan Islam serta kedua-duanya berperanan penting sebagai tokoh dan pemimpin dalam Jemaah Gerakan Islam telah mempengaruhi persamaan pendekatan manhaj dan tafsir haraki dalam mentafsirkan ayat Al-Quran. Yang ketiga, faktor-faktor perbezaan manhaj dan tafsir haraki antara kitab tafsir At-Tibyan dalam mentafsirkan Al-Quran surah As-Saff dengan kitab tafsir fi Zilalil Al-Quran. Berdasarkan kepada dapatan kajian dan analisis pada perbandingan ayat pertama hingga ayat ke-14 surah As-Saff, maka dapat disimulkan bahawa terdapat beberapa perbezaan
pendekatan manhaj al-tafsir haraki yang digunakan oleh Tan Sri Tuan Guru Haji Hadi dan Said Kutub dalam mentafsirkan ayat Quran yang terkandung dalam surah As-Saff ini. Antara faktor yang mempengaruhi perbezaan pendekatan manhaj al-tafsir haraki yang digunakan oleh kedua-dua tokoh ini dalam mentafsirkan ayat Quran yang terkandung dalam surah As-Saff adalah seperti berikut. Yang pertama, perbezaan dari segi latar belakang kehidupan kedua-dua pengarang kitab tafsir ini. Said Kutub hidup pada zaman perkembangan gerakan tajdid dalam bidang ilmu tafsir Al-Quran. Beliau juga berada pada zaman keruntuhan kerajaan Islam Turki Uthmaniyah, zaman gerakan Islam mula diasaskan serta zaman Perang Dunia Pertama dan Perang Dunia Kedua. Manakala Tan Sri Tuan Guru Haji Abdul Hadi Awang pula lahir selepas Perang Dunia Kedua. Pada ketika itu, jemaah gerakan Islam di peringkat dunia sedang rancak berkembang. Tetapi di Malaysia, jemaah Parti Islam Malaysia PAS mula ditubuhkan pada tahun 1951 bagi menggantikan jemaah Hizbul Muslimin yang diharamkan oleh kerajaan British melalui Ordinan Darurat pada 1948 atas dakwaan kononnya jemaah Hizbul Muslimin menjalinkan hubungan dengan Parti Komunis Malaya dan dianggap bahaya bagi kerajaan British. Justru perbezaan dari segi latar belakang kehidupan Tan Sri Tuan Guru Haji Hadi dan Said Kutub ini telah mempengaruhi perbezaan pendekatan manhaj dan tafsir haraki dalam mentafsirkan ayat Al-Quran. Yang kedua, perbezaan dari segi latar belakang pendidikan antara kedua-dua tokoh. Said Kutub mengikuti pengajian tinggi di kuliah Darul Ulum Universiti Kairah, Mesir pada tahun 1929 dan mendapat ijazah sarjana muda dalam bidang pendidikan pada tahun 1933. Kemudian antara tahun 1948 hingga 1950, beliau menyambung pengajian di Wilson Teachers College, University of District Columbia, Washington, Colorado State College of Education, University of Northern Colorado di Greeley dan Stanford University of di California sehingga mendapat ijazah sarjana. Manakala Tan Sri Tuan Guru Haji Hadi pula mengikuti pengajian di Universiti Islam Madinah, Arab Saudi untuk peringkat ijazah sarjana muda syariah dari tahun 69 hingga 73. Seterusnya beliau menyambung pengajian ke peringkat ijazah sarjana di Universiti Al-Azhar Mesir dalam jurusan siasah syariah dari tahun 74 hingga 76. Justru perbezaan dari segi latar belakang pendidikan antara kedua-dua tokoh ini telah mempengaruhi perbezaan pendekatan manhaj dan tafsir haraki dalam mentafsirkan ayat Al-Quran. Yang ketiga ialah perbezaan dari segi keadaan dan suasana ketika kedua-dua kitab tafsir ini ditulis. Said Kutub menyempurnakan kitab tafsir fi Zilal Quran dengan lengkap 30 juzuk dari tahun 54 hingga 65 ketika beliau menjalani hukuman penjara di Kairah, Mesir. Diceritakan bahawa penderitaan yang beliau alami ketika disiksa teruk dalam penjara telah memberikan kesan terhadap pentafsiran surah Al-Buruj. Manakala Tan Sri Tuan Guru Haji Awang pula menulis tafsir Al-Quran dalam keadaan beliau beraktif dalam PAS serta memimpin para ahli dan pendukung jemaah gerakan Islam tersebut. Beliau juga bergerak aktif dalam politik negara sebagai adun, Terengganu dan ahli Parlimen Malaysia serta terlibat dengan aktiviti dan gerakan Islam di peringkat antarabangsa. Justru perbezaan dari keadaan dan suasana ketika kedua-dua kitab tafsir ini ditulis oleh kedua-dua tokoh ini telah mempengaruhi perbezaan pendekatan manhaj dan tafsir haraki dalam mentafsirkan ayat Al-Quran. Kesimpulan. Yang pertama, dalam mentafsirkan 14 ayat surah As-Saff ini secara keseluruhannya kedua-dua pengarang menggunakan 6 daripada 10 asas pendekatan manhaj tafsir haraki dalam mentafsirkan ayat Quran menurut Imam Hasan Al-Banna, iaitu pendekatan tafsir berdasarkan kepada tema objektif penurunan Al-Quran sebagai kitab hidayah, menghubung kaitkan Al-Quran dengan realiti kehidupan semasa, menjelaskan asbabun nuzul dan jamu nuzul serta al-qasas dikemukakan kerana berkaitan dengan ayat dan disokong oleh dalil. Yang kedua, asas pendekatan manhaj tafsir haraki yang paling banyak digunakan oleh kedua-dua pengarang kitab tafsir ini ialah objektif penurunan Al-Quran sebagai kitab hidayah, iaitu Tan Sri Tuan Guru Haji Hadi menggunakannya sebanyak 7 kali dan Said Kutub pula menggunakannya sebanyak 8 kali dalam mentafsirkan kesemua 14 ayat surah As-Saff. Daripada 14 ayat ini, 5 ayat daripadanya telah ditafsirkan oleh kedua-dua pengarang kitab dengan menggunakan asas pendekatan manhaj tafsir haraki yang sama. 6 ayat menggunakan pendekatan manhaj tafsir haraki yang hampir sama dan 3 ayat menggunakan asas pendekatan manhaj tafsir haraki yang berbeza. Dan akhir sekali ialah perbandingan manhaj tafsir haraki ke atas kedua-dua kitab tafsir ini memberikan kelebihan dan keistimewaan kepada umat Islam
dalam memahami, menghayati dan mengamalkan isi kandungan Al-Quran dalam kehidupan seharian. Elemen persamaan antara kedua-dua kitab tafsir menyerlahkan mukjizat dan keagungan kitab suci Al-Quran serta memantapkan lagi keimanan umat Islam. Manakala elemen perbezaan antara kedua-dua kitab tafsir pula menyemarakkan lagi khazanah perbendaharaan ilmu Islam khususnya dalam bidang tafsir Al-Quran. Jadi setakat itu daripada saya. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Disampaikan terima kasih atas pembentangan Saudara Samsul Hadi bin Abdul Syukur. Selanjutnya yaitu pembentangan dari Saudari Rina Delvani dengan judul Konsep Bullying dalam Surah Al-Hujurat ayat 11 dan dampaknya dalam pandangan Islam. Dengan segala hormat, disilahkan. Baik, terima kasih kepada moderator. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Perkenalkan, saya Rina Delvani dari Prodi Bimbingan Konseling Islam dari Universitas Islam Negeri Sultan Haji Muhammad Idris Samarinda akan menjelaskan atau memaparkan materi saya yang berjudul Konsep Bullying dalam Surah Al-Hujurat ayat 11 dan dampaknya dalam pandangan Islam. Baik, saya lanjut. Fenomena bullying. Komisi Perlindungan Anak Indonesia atau KPAI merilis data yang berjumlah 37.381 laporan tentang kekerasan terhadap anak selama 9 tahun dari kurun waktu 2011 hingga 2019. Nah, tindakan kekerasan ini banyak terjadi di dalam instansi pendidikan. Salah satu tindakan kekerasan ini adalah tindakan bullying, di mana tingkat pelapor bullying ini berjumlah 2.473 laporan. Dan beberapa kasus yang terjadi di Indonesia dari data yang kita ketahui ini, seperti di Jakarta adalah seorang siswi SMP yang melakukan, yang loncat dari lantai 4 gedung sekolahnya, dan kasus di Purworejo, seorang siswi yang menjalani operasi amputasi karena ulah teman-temannya. Next. Baik, masuk ke materi bullying. Di sini bullying berasal dari bahasa Inggris bully yang berarti pengganggu. Nah, pengganggu di sini adalah seseorang yang mengganggu orang lain yang lebih lemah darinya. Yang pelakunya ini merasa dia tuh tinggi derajatnya, dan yang diganggu ini adalah orang yang lemah derajatnya. Dan bullying berasal dari bullying dalam bahasa Indonesia disebut dengan perundungan. Dan istilah bullying selalu dikaitkan dengan tindakan kekerasan. Nah, sebagaimana dalam Kamus Besar Bahasa Indonesia dijelaskan bahwa bullying ini memiliki persamaan arti dengan kekerasan. Kekerasan yang dimaksud adalah usaha yang dilakukan seseorang atau suatu kelompok dengan tujuan untuk menyakiti seseorang. Nah, Always 2004 mengemukakan bahwa bullying adalah suatu tindakan yang mengundang unsur kekerasan, agresi dan menyakiti, baik fisik, verbal maupun psikologi, yang dilakukan secara berulang-ulang oleh orang yang membutuhkan kekuasaan atas orang lain yang lebih lemah. Nah, sebagaimana hal ini dilakukan dengan tujuan untuk menunjukkan kekuatan yang dimilikinya agar orang lain menjadi takut dengan tindakan yang dilakukan orang tersebut. Next. Baik, di sini bentuk-bentuk perilaku bullying.
Nah, perilaku bullying di sini tuh dibagi menjadi beberapa bentuk. Yang pertama adalah bullying verbal, di mana bullying verbal ini pelaku melakukan tindakan kekerasan melalui pengucapan dari kata-kata maupun lisan, seperti contohnya, ih kamu gendut gitu, ih kamu hitam, itu merupakan bullying verbal. Dan yang kedua adalah bullying nonverbal atau fisik. Di sini adalah di mana melibatkan pelaku dan korban, kontak fisik antar keduanya, seperti contohnya ini memukul, mendorong, itu banyak terjadi di instansi pendidikan. Dan yang ketiga adalah bullying relasional. Bullying relasional ini dilakukan pelaku guna untuk menjatuhkan harga diri si korban. Dengan melalui contohnya itu kayak pengabaian, pengucilan, dan penghindaran. Yang keempat, di sini ada cyberbullying. Cyberbullying adalah pelaku bully, pelaku kekerasan yang dilakukan di media sosial atau media massa dengan tujuan untuk menghina atau mengkritik si korban. Next. Faktor penyebab terjadinya bullying. Di sini ada dua faktor. Faktor penyebab terjadinya bullying ini dibagi menjadi dua, yaitu faktor internal atau faktor yang berasal dari dalam diri seseorang itu, dan faktor eksternal itu berasal dari luar diri seseorang. Nah, faktor internal ini ada beberapa juga, dibagi menjadi tiga. Ada kontrol diri yang rendah ini menjadi seseorang ini gampang emosian, susah untuk mengontrol emosinya, senang melakukan perbuatan yang beresiko dan berpikir sempit. Yang kedua, kepribadian. Kepribadian ini adalah ciri karakteristik, gaya atau ciri khas dari seseorang. Contohnya, misalnya seseorang yang berkepribadian tertutup, pendiam, atau kayak dia maunya sendiri aja, itu biasanya akan memunculkan kemauan atau si pelaku ini mau membuli seseorang itu karena mereka itu pendiam gitu. Itu kebanyakan kasusnya kayak gitu. Dan selanjutnya itu harga diri yang rendah atau negatif di sini membuatnya berpikiran bahwa dirinya itu kayak nggak ada nilainya gitu. Jadi tuh kalau orang menghina dia, mengucilkan dia itu kayak diam aja, nggak memikirkan apa dampak dari perilaku orang terhadapnya dia. Selanjutnya ada faktor eksternal dari luar diri seseorang itu. Yang pertama ada keluarga. Keluarga ini merupakan unit terkecil di dalam masyarakat yang merupakan tempat yang sangat berpengaruh dalam proses pertumbuhan anak. Dan yang kedua ada sekolah. Sekolah ini adalah tempat sangat rentan terjadinya bullying. Karena minimnya pengawasan dari pengajar maupun kurangnya respon dari instansi pendidikan terkait bullying ini. Yang ketiga ada kelompok sebaya. Nah, kelompok sebaya ini adalah teman sepergaulan, teman interaksi, pergaulan atau tata cara mereka bersikap yang mempengaruhi tindakan bullying tersebut terjadi. Dan yang keempat ada lingkungan sosial. Lingkungan sosial ini membentuk pergaulan juga, tetapi dalam konsep yang luas di dalam masyarakat. Nah, di dalam masyarakat biasanya banyak sekali kasus-kasus kesenjangan sosial di dalamnya yang membuat seseorang itu meniru perlakuan tersebut. Selanjutnya ada media. Media ini banyaknya konten-konten kekerasan yang sangat mudah untuk diakses, yang membuat seorang anak itu bisa bahkan mencontoh perilaku yang dilakukan seseorang yang ada di konten tersebut. Selanjutnya, adapun beberapa pihak atau orang yang terlibat dalam tindakan bullying, yaitu pertama pelaku bullying. Di sini adalah pihak yang melakukan tindakan bullying, adalah seseorang yang melakukan tindakan kekerasan kepada seseorang yang lebih lemah darinya, yang dia anggap lemah darinya. Dan yang kedua ada korban bullying, pihak yang merupakan sasaran tindakan agresif. Ini adalah korban, seseorang yang menerima perlakuan kasar, menerima perlakuan kekerasan dari si pelaku tadi. Selanjutnya ada pelaku dan korban, pihak yang ikut melakukan dan menjadi korban tindakan agresif. Di sini tuh pelaku bisa saja melakukan tindakan
bullying karena pernah di masa lalunya dia juga pernah mendapatkan perlakuan yang sama. Jadi di masa sekarang ini dia melakukan perlakuan bullying yang sama yang pernah dia hadapi di masa lalu. Yang keempat ada netral, pihak yang tidak ikut terlibat tindakan agresif. Di sini pihak yang menyaksikan tindakan bullying tersebut tetapi tidak ikut masuk ke dalam tindakan tersebut, hanya menyaksikan saja. Next. Baik, dampak bullying ini berdampak ke beberapa orang. Yang pertama ini bagi korban, menyebabkan munculnya perasaan cemas dan ketakutan, dan menurunnya minat dan konsentrasi belajar, meningkatkan isolasi sosial, rentan terhadap stres dan depresi. Yang kasus yang lebih ekstrimnya di sini tuh bisa menyebabkan seseorang ini berpikiran untuk melakukan bunuh diri. Dan yang kedua, bagi pelaku memiliki rasa percaya diri yang tinggi. Dan serta merasa memiliki harga diri yang tinggi yang menyebabkan pelaku ini berwatak keras. Menyebabkan pelaku berwatak keras, tidak berempati, dan tidak memiliki kemampuan untuk mengontrol emosinya. Yang ketiga, bagi yang menyaksikan, diasumsikan sebagai tindakan yang normal. Nah, seseorang yang menyaksikan ini akan berpikiran, bullying ini normal-normal aja, buktinya ini banyak yang melakukan bullying. Jadi tuh, dan kebanyakan yang menyaksikan ini, mereka malah ikut ke pelaku tersebut karena takut menjadi target selanjutnya yang akan dibully. Jadi mereka ikut bergabung dengan si pelaku. Next. Baik, materi selanjutnya perbedaan dan persamaan bullying saat ini dengan bullying dalam surah Al-Hujurat ayat 11. Baik, dalam sejarah Islam dikatakan bahwa tindakan bullying sudah ada sejak zaman Nabi Adam alaihissalam. Ini tuh di mana kisah Habil dan Qabil yang akan dinikahkan dengan saudara perempuannya, itu Habil dan Qabil akan dinikahkan dengan saudara kembarnya. Habil ini cemburu dengan si Qabil karena akan dinikahkan dengan saudara kembarnya yang bisa dikatakan cantik daripada yang akan dinikahkan dengan si Habil ini. Si Habil ini. Jadi tuh Habil dihasut oleh syaitan untuk membunuh si Qabil. Jadilah karena kecemburuannya itu dia membunuh saudara kembar laki-lakinya. Dan pada zaman Nabi Yakub alaihissalam, di mana saudara-saudara Nabi Yakub ini cemburu terhadap Nabi Yakub karena bisa dikatakan Nabi Yakub ini adalah anak kesayangan ayahnya. Nah, tindakan bullying tentunya merupakan tindakan yang sangat tidak terpuji dan Allah pun menjelaskan dalam Quran surah Al-Hujurat ayat 11 yang berbunyi, Ya ayyuhalladzina amanu la yashara qaumun min qaumin asa ayyakunu khairam minhum wala nisa'um min nisa'in asa ayyakunna khairam minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'salismul fusuqu ba'dal iman wa malam yatubu faulaika humuz zalimun. Yang artinya, wahai orang-orang yang beriman, janganlah suatu kaum mengolok-olok kaum yang lain, karena boleh jadi mereka yang diperolok-olokkan lebih baik dari mereka yang mengolok-olok. Dan jangan pula perempuan-perempuan yang mengolok-olok perempuan lain, karena boleh jadi perempuan yang diperolok-olokkan lebih baik dari perempuan yang mengolok-olok. Janganlah kamu saling mencela satu sama lain, dan janganlah saling memanggil dengan gelar-gelar yang buruk. Seburuk-buruk panggilan adalah panggilan yang buruk atau fasik setelah beriman. Dan barang siapa tidak bertaubat, maka mereka itulah orang-orang yang zalim. Nah, saya mengutip salah satu pendapat dari seorang musafir di Indonesia, yaitu Kiai Haji Muhammad Quraisy Shihab, yang memang diakui di kalangan Indonesia dan bahkan di Nusantara. Dan banyak juga pengkaji-pengkaji Islam atau penggiat-penggiat tafsir yang mengkaji, bahkan meneliti penelitian beliau, dan atau mengutip pemikiran beliau, baik secara langsung maupun mengutip dari tafsir-tafsir beliau. Seperti yang akan saya paparkan ini, dalam surah Al-Hujurat dengan menggunakan tafsir Al-Misbah yang terkenal di Indonesia dan
dan di Nusantara. Ayat Al-Hujurat ini memberikan petunjuk tentang beberapa hal yang harus dihindari untuk mencegah timbulnya perpecahan. Kata yashor dalam ayat tersebut atau yang artinya memperolok-olok yaitu menyebut kekurangan pihak lain dengan tujuan menertawakan yang bersangkutan dengan yang baik dengan ucapan perbuatan ataupun dengan tingkah laku. Dan kata qaum biasa digunakan untuk menunjuk sekelompok manusia, tetapi dalam ayat ini tuh ditujukan kepada nisa atau perempuan. Karena ejekan dan merumpi lebih banyak terjadi pada kalangan perempuan daripada laki-laki. Kata talmizu diambil dari kata al-lams, yang berarti ejekan yang langsung dihadapkan kepada yang diejek, baik dengan isyarat bibir, tangan, ataupun kata-kata. Firman Allah, asa ayyakunu khairum minkum, atau boleh jadi mereka yang diolok-olok itu lebih baik dari mereka yang mengolok-olok. Mengisyaratkan tentang adanya tolak ukur kemuliaan yang menjadi dasar penilaian Allah Subhanahu wa taala. Kata tanabazu diambil dari kata annab yang berarti gelar buruk. At-tanabus yang berarti memberi gelar buruk atau memanggil seseorang dengan panggilan yang buruk. Kata al-ismu di dalam sini, di dalam ayat ini, yang dimaksud oleh ayat ini tuh bukan berarti nama, tetapi sebutan. Dengan demikian ayat ini menyatakan seburuk-buruk sebutan adalah menyebut seseorang dengan sebutan yang mengandung makna kefasikan setelah ia disifati dengan sifat keimanan. Ini karena keimanan bertentangan dengan kefasikan. Dari tafsir ini, permasalahan mengolok-olok merupakan persoalan yang tidak dibenarkan oleh agama. Di samping mengolok-olok itu merupakan perbuatan yang tercela, juga bisa menyakiti dan menimbulkan perpecahan dan permusuhan. Next. Dan diperjelas dengan hadis riwayat Ibnu Majah, qala hasbumri min syarri ayyah khira akhahul muslim, yang artinya cukuplah seseorang dikatakan telah berbuat jahat jika ia merendahkan saudaranya semuslim. Next. Nah, seiring perkembangan perilaku bullying menjadi semakin beragam, di mana zaman Nabi atau di dalam surah Al-Hujurat tadi, perilaku bullying dilakukan secara verbal dan non-verbal atau fisik seperti yang saya jelaskan tadi. Akan tetapi di era digital saat ini, perilaku bullying dapat dilakukan melalui media sosial atau yang biasa disebut dengan istilah cyberbullying. Meskipun terdapat perbedaan baik tindakan bullying pada zaman Nabi maupun pada saat ini, keduanya sama-sama merupakan tindakan tercela dan tidak bisa dibenarkan apalagi dinormalisasikan karena menyakiti hati orang lain serta memberikan dampak besar kepada banyak pihak. Nah, untuk mengatasi permasalahan terkait bullying ini perlu adanya kerjasama dari berbagai pihak seperti orang tua, tenaga pendidik, pelajar, bahkan pemerintah pun harus turut andil dalam kasus bullying ini. Baik, mungkin itu saja yang dapat saya sampaikan. Mohon maaf apabila ada kata-kata saya yang kurang berkenan dan kurang lebihnya saya mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Disampaikan terima kasih atas pembentangan dari Saudari Rina Delvani. Selanjutnya yaitu pembentang terakhir Saudara Muhammad Khairul bin Darus dengan judul Karya Hadits Arba'in di Malaysia awal kurun ke-20 Masehi. Dengan segala hormat disilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Terima kasih saudari moderator yang saya hormati, pembentang-pembentang serta hadirin yang hadir. InsyaAllah saya akan membentangkan karya hadis Arba'in di Malaysia awal kurun ke-20 Masihi.
Kita lihat pada pengenalan. Okey, pembukuan hadis tidak berlaku pada zaman Rasulullah SAW dan sahabat selari dengan tegahan baginda. Kita sedia maklum bahawa pada zaman Nabi dan sahabat belum ada buku serta tidak ditulis secara rasmi. Kerana para sahabat lebih utamakan amalan praktikal berbanding penulisan. Sekiranya berlaku perselisihan atau percanggahan, maka sahabat akan terus merujuk pada baginda Nabi Muhammad SAW. Pengumpulan dan pembukuan Al-Quran telah bermula pada zaman pemerintahan Umar Abdul Aziz kerana mula berlakunya isu khurafat dan amalan-amalan bid'ah. 3. Walaupun perkembangan Islam sekaligus menyaksikan berlakunya perkembangan hadis, begitu juga di Nusantara. Walaupun perkembangan di Nusantara agak perlahan, namun terdapat beberapa kitab yang dihasilkan bertemakan konsep hadis 40 ataupun hadis arba'in. Pada kurun ke-20 Masihi di Malaysia, terdapat beberapa hadis arba'in yang telah dihasilkan sama ada berbentuk terjemahan maupun syarahan serta penulisan. Baik, karya hadis di Malaysia awal kurun ke-20 Masihi, kita lihat 3. Yang pertama, hadis 40 terjemahan dan syarahan. Yang kedua, hadis 40 bahasa Melayu. Yang ketiga juga hadis 40. Baik, kita lihat dulu pada pengenalan karya setiap karya. Karya yang pertama, hadis 40 bahasa Melayu, Hasbiran Yaakob. Karya ini merupakan terjemahan daripada kitab terkenal iaitu Hadis Syarah An-Nawawi yang lebih sinonim dipanggil dengan hadis arba'in. Pengkarya buku ini, Hasbiran Yaakob, dilihat terpengaruh atas usaha yang dilakukan oleh Imam Nawawi dalam menyusun 42 hadis beliau. Melihat kepada kesungguhan yang dilakukan oleh Imam Nawawi, maka Hasbiran Yaakob ni terinspirasi untuk melakukan perkara yang sama, lalu beliau membuat terjemahan serta mensyarahkan hadis yang ada dalam hadis karya 40 hadis yang terdapat dalam karya Imam Nawawi dengan menggunakan syarah yang lebih mudah. Yang karya beliau mula dihasilkan di Pulau Pinang pada 22 Oktober 1929 dan berjaya menyelesaikan karyanya pada 6 April 1968 bersamaan 39 tahun untuk menghasilkan kitab ni serta menterjemahkan serta menerang buku tersebut dengan tawaduk dan kesungguhan beliau berkhidmat untuk bangsanya. Seterusnya, selain itu karya ini juga diterbitkan oleh Matba'ah bin Halabi bertempat di Patani, Thailand. Penulisan terjemahan dan keterangan amat ringkas dan komprehensif yang mana masih boleh difahami sehingga ke zaman sekarang walaupun menggunakan tulisan Jawi. Tulisan Jawi lama inilah menunjukkan akrabnya Melayu dan Arab dalam keilmuan tokoh hadis Nusantara, khususnya kepada penulisan hadis arba'in di Malaysia. Baik, yang seterusnya hadis 40 terjemahan dan syarahannya oleh Mustafa Abdul Rahman. Karya dari Mustafa Abdul Rahman adalah salah satu karya yang diungguli serta masyhur di kalangan penuntut institusi pengajian. Hal ini kerana karya ini menterjemah serta menghuraikan salah satu karya masyhur Imam An-Nawawi iaitu Matan Arba'in Al-Nawawiyah dalam usaha membantu penuntut untuk memahaminya dengan lebih mendalam. Namun begitu, karya ini mempunyai keunikan yang tersendiri kerana ia telah diterbitkan dalam 2 edisi. Yang pertama menggunakan tulisan bahasa Melayu, yang kedua menggunakan tulisan Jawi. Walau bagaimanapun, penulisan Jawi telah diterbitkan lebih awal iaitu pada bulan Oktober 1989, kemudian barulah diikuti dengan penulisan bahasa Melayu yang telah ditulis pada tahun selepasnya. Terdapat 2 orang individu yang bertanggungjawab dalam penulisan semula karya dalam bahasa Melayu iaitu Ismail Hussein dan Abdul Aziz. Seterusnya, hadis 40 terjemahan Fauzi bin Haji Awang. Muhammad Fauzi bin Haji Awang pernah mengarang sebuah karya terjemahan dan ulasan ringkas hadis arba'in yang bertajuk Hadis 40. Tajuknya yang cukup ringkas itu menggambarkan isi kandungannya yang amat ringkas, penjelasan dan huraiannya. Hal ini kerana tujuan beliau mengarang adalah supaya ia mudah difahami kepada penuntut ilmu yang novis dan amatur dalam mempelajari hadis. Karya ini telah diterbitkan dari Pustaka Aman Press, Kota Baru pada tahun 1976. Selain itu, karya ini juga mempunyai 2 edisi iaitu edisi Jawi dan edisi Rumi dengan reka bentuk kulit buku yang berbeza berdasarkan tahun terbitan dan edisi penerbitan buku tersebut.
Baiklah, kita lihat dulu metod penulisan kita arba'in. Yang pertama hadis 40 karya Hasbiran Yaakob. Hasbiran Yaakob telah menggunakan tulisan Jawi pada awal terjemahan yang dilakukannya. Kemudian terjemahan yang dilakukan oleh beliau telah diulang cetak menggunakan bahasa Melayu atau tulisan bahasa Melayu. Selain itu beliau telah menerangkan hadis menggunakan bahasa serta tulisan Jawi yang mudah untuk difahami oleh masyarakat. Jika dilihat karya terjemahan menggunakan tulisan Jawi masih boleh difahami sehingga kini. Seterusnya, beliau juga telah melakukan terjemahan mengikut susunan yang telah dilakukan oleh Imam Nawawi. Oleh setiap itu yang terkandung dalam karya Imam Nawawi juga terkandung serta diterjemah oleh Hasbiran Yaakob. Yang kedua, hadis 40 karya Mustafa Abdul Rahman. Beliau telah mulakan penulisan karya yang berkaitan terjemahan terhadap 40 karya Imam Nawawi dengan menerangkan sejarah pembukuan hadis. Maka pembaca akan dapat tahu bilakah sejarah ini membuktikan daripada buku ni kita dapat nak lihat bahawa tiada sebarang pembukuan yang berlaku pada zaman Nabi maupun sahabat. Ia hanya bermula secara rasmi pada zaman pemerintahan Khalifah Umar Abdul Aziz. Selain itu, penterjemah telah menggunakan bahasa Melayu yang standard dalam melakukan terjemahan. Hal ini dengan mengetengahkan bahasa yang mudah, tepat dan ringkas untuk difahami oleh semua lapisan masyarakat. Masyarakat awam juga yang tidak berlatarkan pengajian Islam juga boleh faham kitab yang telah dikarang oleh Mustafa Abdul Rahman kerana bahasa yang digunakan adalah standard mudah. Semua golongan mudah faham apa yang dibaca daripada buku ni. Seterusnya, mensyarahkan hadis dalam bentuk yang lebih ringkas serta mudah difahami merupakan metod yang digunakan oleh penterjemah di dalam penulisannya. Di samping itu, Mustafa Abdul Rahman turut menuliskan mengenai Imam Nawawi dalam karya penulisannya. Maka dalam kita membaca kitab yang ditulis oleh Mustafa Abdul Rahman ni, kita juga dapat lihat penulis asal ataupun siapa yang memulakan penulisan bertemakan hadis 40 ni, iaitu Imam Nawawi, sebab ada biografi ataupun sedikit birata ringkas mengenai beliau yang telah ditulis oleh Mustafa Abdul Rahman dalam kitab dia. Baik, yang seterusnya kitab hadis 40 terjemahan Muhammad Fauzi bin Awang. Gaya penulisan yang dilakukan oleh beliau amat ringkas dari segi huraian. Beliau juga turut menyatakan bahawa himpunan hadis dalam kitabnya adalah sangat mudah difahami kerana digarap ringkas dan padat olehnya. Berdasarkan kitab kecil itu, beliau dapat memuatkan sebanyak 42 hadis dari syarah Imam Nawawi berdasarkan terjemahan yang dikarang oleh beliau. Pada kata pengantar kitab tersebut, beliau mengetengahkan hasratnya untuk mengukuhkan terjemahan ringkas dari Arba'in Imam Nawawi. Hal ini kerana beliau menjaki usaha alim ulama dan tuan guru beliau yang telah berusaha menterjemah, menghurai dan menerbitkan dalam bahasa ibunda. Kaedah beliau menterjemahkan mengikut satu persatu hadis serta syarahan yang terdapat dari kitab Arba'in Nawawi yang dimulakan dengan hadis, kemudian dituruti erti hadis serta kesimpulan hadis. Beliau juga masukkan nota kaki pada beberapa perkataan yang dirasakan penting untuk diolah lanjut berkenaan sesuatu makna. Baiklah, kita lihat juga faktor penulisan kita hadis Arba'in terhadap masyarakat. Kenapa perlu penulisan semula hadis Arba'in sedangkan kita ada kitab yang asal yang telah dikarang oleh Imam Nawawi? So apa perlu diterjemah serta disyarah dengan lebih ringkas menggunakan bahasa Melayu tempatan? Sebab apa? Yang pertama, faktor penulisan ini adalah mengikut jejak ulama terdahulu yang melakukan penulisan hadis bertemakan Arba'in. Hal ini kerana perkataan Arba'in merujuk kepada karya yang telah dihasilkan oleh Imam Nawawi dalam karyanya. Ia kemudian dijadikan rujukan dan panduan kepada ulama selepasnya dalam menghasilkan karya sama, ada melakukan terjemahan maupun mengumpul hadis sebanyak 40 buah hadis mengikut bab tertentu. Selain itu, faktor penulisan hadis Arba'in adalah terinspirasi dari sebuah hadis Nabi yang mengatakan bahawa sesiapa yang menghafaz 40 hadis akan dibangkitkan bersama golongan fuqaha dan ulama. Oleh itu, para ulama berlumba-lumba untuk mendapatkan syafaat seperti yang dinyatakan dalam hadis tersebut. Yang ketiga, di samping faktor penulisan adalah untuk menyebarkan hadis dalam kalangan masyarakat. Hal ini kerana jumlah 40 menunjukkan satu jumlah yang kecil, ia memudahkan seorang untuk pelajari dan mendalami hadis secara sedikit demi sedikit. Sekiranya hadis kerana perkembangan hadis baru berlaku pada ketika itu dan kita tak kerana nak menggalakkan masyarakat untuk mempelajari hadis, maka jumlah hadis yang banyak tu dikecilkan kepada 40 hadis dulu untuk supaya masyarakat akan belajar sikit demi sedikit, barulah akan berkembang berkaitan dengan hadis. Dia tidak diajar secara terus hadis yang beribu-ribu tu, tapi bermula dengan 40 hadis dulu. Baiklah, secara kesimpulannya terdapat beberapa kesimpulan yang kita boleh buat. Yang pertama, perkembangan hadis turut berlaku di Malaysia walaupun ianya agak perlahan. Terdapat beberapa kitab yang ditulis dan diterjemahkan di Malaysia pada kurun ke-20 Masihi seperti yang saya bawakan tadi, 3 contoh. Ada lagi beberapa kitab yang telah ditulis.
Seterusnya, setiap kitab hadis 40 di Malaysia mengandungi keunikan penulisan yang tersendiri. Contohnya ada yang terjemah sahaja dan ada yang mensyarahkan tetapi secara ringkas menggunakan bahasa yang mudah difahami serta penerbitan juga berlaku dalam pelbagai bentuk penulisan sama ada bahasa Melayu ataupun menggunakan tulisan Jawi. Seterusnya, penulisan hadis Azma'i memberikan sumbangan besar kepada masyarakat khususnya dalam mempelajari serta mengamalkan kandungan hadis. Sekian sahaja daripada saya. Mohon maaf sekiranya ada kelemahan dan kekurangan. Sekian, terima kasih. Saya kembalikan kepada saudari moderator. Disampaikan terima kasih atas pembentangan dari Saudara Muhammad Khairul bin Darus. Selanjutnya masih ada waktu, kita akan masuk ke dalam sesi tanya jawab. Jika ada peserta yang ingin bertanya kepada para pembentang, dipersilahkan untuk menuliskan pertanyaannya pada kolom chat Google Meet dengan format nama, asal universitas atau instansi, kemudian pertanyaan dan ditujukan kepada siapa pertanyaan tersebut. Dipersilahkan. Sekali lagi, jika ada peserta yang ingin bertanya, dipersilahkan untuk mencantumkan pertanyaannya di dalam chat Google Meet dengan format nama, asal universitas ataupun instansi, kemudian pertanyaan, dan selanjutnya pertanyaan itu ditujukan kepada siapa. Sambil menunggu, saya ingatkan kembali kepada peserta yang belum mengisi link absensi dan belum mengisi link untuk borang makluman balas, dipersilakan untuk mengisi yang telah disediakan oleh panitia. Baik, ada pertanyaan masuk dari saudari Ana Nuraini. Pertanyaannya ialah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ana Nuraini Hidayah dari UINSI Samarinda. Izin bertanya kepada pemateri kedua, yaitu Robiatul Adawiyah. Pertanyaannya ialah, dari penjelasan tadi ada dua prinsip yang menurut saya sama maknanya, yaitu kejujuran dan keakuratan informasi. Lalu bagaimana tanggapan pemateri terhadap hal itu? Dan apa sebenarnya perbedaan dari kedua prinsip tersebut? Dipersilakan Saudari Robiatul Adawiyah untuk menjawab pertanyaannya. Oke, baik, terima kasih atas pertanyaan tadi. Perbedaan dari prinsip pertama yaitu kejujuran dan juga prinsip kedua yaitu keakuratan informasi. Nah, sebenarnya kedua prinsip ini berbeda. Nah, yang prinsip kejujuran ini dilihat dari sumber informasinya. Kalau di kejujuran sumber informasinya itu berasal dari komunikator sendiri. Nah, sedangkan bila di prinsip kedua yaitu keakuratan informasi didapatkan komunikator dari komunikator yang lain. Jadi komunikator ini sebagai penerus pesan. Nah, di situ yang perlu diperhatikan adalah informasi yang didapatkan oleh komunikator ini apakah sudah benar atau tidak benar gitu. Jadi perbedaannya terletak di situ dari sumber informasi tersebut. Kalau kejujuran informasi datangnya dari si komunikator sendiri, sedangkan keakuratan informasi itu datangnya dari pihak lain dan si komunikator hanya sebagai penerus pesan atau informasi. Mungkin itu yang bisa saya jelaskan. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, itu tadi jawaban dari Saudari Robiatul Adawiyah. Untuk pertanyaan dari Saudari Ana Nuraini Hidayah, semoga bisa menjawab. Selanjutnya soalan kedua yaitu dari Ustazah Syamimi, berasal dari
Universiti Kebangsaan Malaysia, soalan ditujukan kepada pembentangan terakhir yaitu Muhammad Khairul bin Darus. Pertanyaannya ialah pada pendapat saudara, berapa umur terbaik untuk didedahkan hadis arba'in? Dipersilakan Muhammad Khairul bin Darus untuk menjawab pertanyaan dari Ustazah Samimi. Pada pandangan saya sendiri, sesuai didedahkan mungkin pada usia 7 tahun, sebab kalau kita tengok kan diajar solat pun seeloknya 7 tahun, lepas tu kalau 10 tahun pun boleh diurutkan. Seeloknya kita belajar solat, Al-Quran maupun hadis seawal usia 7 tahun. Menggunakan hadis arba'in, tapi secara perlahan-lahan lah. Dan bagi saya rasakan usia 7 tahun sesuai untuk mula didedahkan sebagai pendedahan awal sahaja. Oke, baik. Itu pertanyaan dari Ustazah Syamimi, semoga bisa menjawab. Ada pertanyaan lagi, pertanyaan terakhir saya rasa. Dari Zahra, berasal dari UINSI Samarinda. Saya ingin bertanya kepada pemateri keempat, yaitu Rina Delvani. Apakah pihak netral muncul akibat adanya rasa takut, cemas, dan tidak aman terhadap pelaku bullying? Atau hanya sekedar pihak yang tidak terlalu menaruh kepedulian terhadap orang lain? Bisa menjawab dari saudari Rina Delvani pertanyaan dari Zahra. Dipersilahkan. Kedengaran ya suaranya. Baik, terima kasih pertanyaan dari saudari Zahra. Jadi tuh untuk pihak netral ini dalam tindakan bullying bisa muncul dari beberapa faktor. Yang seperti yang saya sudah jelaskan tadi tuh bisa jadi pihak netral ini tuh cemas. Tadi yang sudah saya jelaskan tuh bahwa pihak netral ini hanya menyaksikan tetapi tidak ikut campur dalam urusan bullying tersebut. Karena mereka tuh takut menjadi korban selanjutnya. Mereka cemas, mereka takut menjadi target selanjutnya untuk dibully gitu. Itu faktor pertama. Yang kedua ini bisa jadi seseorang itu tuh nggak peduli sama lingkungannya. Dan tidak mau ikut campur dengan urusan orang lain. Mungkin itu berbagai faktor itulah yang kemudian menciptakan pihak netral dalam tindakan bullying. Semoga bisa menjawab. Terima kasih. Baik, terima kasih saudari Rina Delvani. Semoga bisa menjawab pertanyaan dari saudari Zahra. Baik, saya rasa untuk sesi soalan dan juga tanya jawab sudah selesai karena sudah ada 3 pertanyaan yang ditujukan kepada para pembentang. Dan untuk selanjutnya yaitu sesi foto bersama digunakan untuk melakukan kenang-kenangan. Akan saya pandu. Hitungan ketiga. 1, 2, 3. Baik. Sekali lagi untuk yang belum mengaktifkan fitur kamera dipersilakan untuk mengaktifkan fitur kamera. Akan saya pandu hitungan ketiga. 1, 2, 3. Baik, sekali lagi. Hitungan ketiga. 1, 2, 3. Baik, terima kasih para pembentang dan juga para peserta yang sudah menghadiri kegiatan webinar antar bangsa pada hari ini. Materi demi materi telah kita dengarkan dan saya ingin mengucapkan banyak terima kasih kepada para pembentang dan juga para peserta. Banyak sekali pengetahuan baru yang telah kita dapatkan dari para pembentang ataupun materi pada hari ini. Saya ucapkan terima kasih dan sampai jumpa dalam webinar antar bangsa, tafsir dan hadis Nusantara yang akan datang. Billahi taufiq wal hidayah, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih semua pembentang.
Terima kasih semua.